Umukuru w'igihugu cacu ciza c'u Burundi nyene icubahiro Evariste Ndayishimiye ahejeje kwakira intumwa idasanzwe y'umunyamabanga mukuru w'ishyirahamwe mpuzamakungu ONU, asanzwe amuserukira mu bihugu vyo mu karere k'ibiyaga binini, akaba ari umushingantahe Huang Xian. Rero akaba yari yaje kugira ngo baganire cane cane ibijanye n'aka karere asanzwe akoreramwo, asanzwe aranguriramwo amabanga yiwe. Yaje cane cane nk'umubaza kugira ngo amwitse, yongere amuhe umuco, amubwire ukuntu abona ibijanye n'aka karere, kugira ngo nawe nk'umuntu asanzwe aserukira umunyamabanga mukuru w'iryo shirahamwe amenye ukuntu avyitwaramwo, amenye ukuntu nawe akenyura, amenye ukuntu nawe ibibazo bisanzwe bihanze kano karere nawe yobitorera umuti, amenye ukuntu yohuza cane cane abantu n'imigwi bisanzwe bishamiraniye muri kano karere. Rero yashimye cane cane ukuntu nyene icubahiro mukuru w'igihugu cacu c'Uburundi Evariste Ndayishimiye abona kino kibazo, kuko wewe yavuze ati iki kibazo, ibibazo biri muri kano karere kacu si ibibazo umuntu yobandanya yiyumvira ko bizohava bitorerwa umuti biciye mu ngimba, ahubwo turabona yuko inzira iciye mu vya politike no mu vy'imigenderanire yoshobora kuba ari wo mukenyuro mwiza gusumba ibindi vyose. Mu mikenyuro isanzwe babona ko yokoreshwa mu gutorera umuti ibibazo bihanze kano karere, bavuze yuko hoba ukunywanisha utwigoro tubiri, hoba kunywanisha cane cane ibijanye n'ibiganiro vya Nairobi, hakaba kandi n'ibiganiro vya Rwanda. Ivyo babinywanishije bakabona yuko ariho vyotorera umuti neza ibibazo bisanzwe vyugarije kano karere, kandi bisanzwe bikugarije guhera igihe kitari gito, hafi imyaka 30 imaze izi ndyane zugarije abenegihugu batazi iyo baja n'iyo bava. Muri utwo twigoro nyene two gutorera umuti ibibazo bisanzwe vyugarije kano karere k'ibiyaga binini, hari n'inama yimirije kubera hariya muri Tanzania i Arusha. Iyo nama ikaba izohuza abakuru b'ibihugu, ikaba nayo nyene izoba igambiriye gutorera umuti, kuraba inzira izina ziriya zoshoboka kugira ngo ibibazo bisanzwe vyugarije kano karere bihebe bitorerwe umuti. Ubona yuko bimaze imyaka n'imyaka biyogoza abenegihugu batazi ayo bacira n'ayo bamira.